paistab minu ilus kodu lindistele. Mila, tee kohe ukse lahti! Minule paistab teisiti, sest mina olen printsess. Tahan tunda, et elan päris maailmas, mitte ei ole tobedas lossis vangis. See ei ole sinu valida! Ei ole minu valida. Tere, tere, Tibuke! Ma otsustasin, et teen oma unistuse teoks. Aga iga 100 aasta tagant röövib kurivõlur ühe printsessi. Aga tead, ma leian su üles! Ma leian su üles! Õigesti arvatud, seekord minu. Aga päris maailmas on mul ikka mu Ruslan. Kust ma ta siis üles leian? Ja kuidas ma Tšernovorist jagu saan? Rahu, rubadu, mul pole aimugi. Aga ma mõtlesin, et tead. Ei. Aga tunnen kedagi, kes teab. Mine minu koopa sisse, pääsus 300 sammu ida poole, 100 sammu otse, siis pööra vasakule ja mine 200 küünart edasi. Sinna ongi mõõk peidetud. Ja mina mõtlesin, et see läheb lihtsalt. Vabanevad printsessid liigsetest kaloritest. Varsti kinodes.